zikomo kwambiri Sangwani yaunikira zipepala zanu koyamba ndipo mongoyembekezera kapena mogwirizira zonse zikuoneka ngati zili bwino mwachoncho mapepalawo talandira. Tikamaliza ntchito yolandira mapepala kwa onse amene akufuna kupikisana nawo, komishoni ikakhala pansi ndikuwunikanso modekha, koma kwa lero talandira zikomo. Zikomo kwambiri apa mpando Malawi Electoral Commission ndi popeza makalata a commission yalandira tiapemphe a candidate kuti atipase speech yawo ngati candidate speech. Zikomo kwambiri. Apa mpando Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Talimanja, ndima commissioner onse, Chief Elections Officer Mr. Mpesi ndi management team yonse amene mwabwera nane, komanso Malawi onse Malawi muno komanso kunja kwa Malawi amene mukutsatira moni masana wanu. Ndabwera kutsimikiza ulendo umene ndidalengeza koyamba pa 1 September 2022. Ndabwera kudzapereka tanthauzo lenileni la chisankho mu mpikisano umenewu. Chisankho ndiye kuti pali zinthu zingapo zimene muli ndi mwayi osankha chimodzi kapena zochulukirapo koma osati zonse. Chisankho tikupitachi sichapakati pa ulamuliro woyipa ndi woyipitsitsa, sichapakati pa anthu 21 kapena mwina tiwonjezekeranso amene zapikisane, ndi chapakati pa kusintha ndi kupitiriza zimene taziona kale. Ine ndabwera kudzayimira nonse a Malawi amene mwakhala mufuna kusintha. Ndiye kusintha naku. Kusintha sikubweretsa nkhope yatsopano mu ofesi ya president kusiyana ndi imene ilipo. Kusintha sikubweretsa nkhope imene yuyamba kumene ndale kusiyana ndi amene andale amene takhala tiwaona. Kusintha ndi kusintha kachitidwe ka ndaleko, kachitidwe kamene ndale zake zimathandizira kuti katangale asathe mdziko muno, umphawi usathe mdziko muno, kuponderezana kusathe mdziko muno. Goli limodzi lalikulu limene limapangitsa atsogoleri kuoneka anzeru opereka chiyembekezo ali kunja kwa boma ndikukati zunza akakhala mboma tikawavotera ndi ndale zachipani. Palibe dolo ndi ndale zachipani, ndipo aliyense amene akupikisana mpikisano umene mu dzina la chipani asakunamizeni kuti angasinthe musankhulupirire. Tikavota timakhala na Malawi magulu awiri, amene akuti amuyika pa mpando ndiwowo, ndi president amakhala kapolo wa anthu akachipani. Kukabwera mwayi wa ntchito, kaya ndi ku polisi, kaya ndi ku phunzitsi, kaya ndi kuti anyamatoji athu aja ali kuti tathokoza bwanji apite kumeneko, ngakhala asakutha ntchito alibe zowayendereza ntchitoyo. Kukakhala mpamba ku nifi kuti tiyambe business amapasana okhaokhala ku chipani chifukwa akuthokozana, ngakhala amene alibe ganizo loti akhoza kupanga business. Ndichifukwa ndidanena kuti tichotse goli limeneli. Palibe chipani olo chimodzi chingakulozereni kumene amatenga ndalama zogula magalimoto, koma district governor aliwonse afuna galimoto, regional governor aliwonse afuna galimoto, aku national executive committee afuna galimoto. Mukafunsa ndalama muzitenga kuti? Ayi, anthu ofuna kwabwino mawelo wisha. Welo wisha wa mtundu wanji omwe akathandiza andale osathandiza anthu akugona ndi njalawa, anthu akumwa madzi pa mtsinje, anthu amene akulephera sukulu chifukwa chosowa fizi. Munthu ofuna kwabwinoyo bwanji osakathandiza amenewo. Amakhala kuti apanga ubale ndi zigawenga zimene zimakapeza mitaji ya business mbomba pa mtengo wa chinyengo, ndalama zathu kumapita kumeneko. Ife tikapita chipatala kube mankhwala, zipangizo za ulimi zotsika mtengo kwa alimi osauka nzochepa, madzi akumwa amene zaka 61 tuzilamulira titakamwa mu mtsinje, ana athu akuphunzira pansi pa mtengo, misewu tikanika kukonza chifukwa chakuti tayika kagulu kena kake kamene kamakhala ndi mphamvu osati za malamulo a dziko
koma chifukwa chakuti akukhulupirira kuti president amuyika pa mpando ndiwo. Ine pakati pa inu nonse amalawi ndi ine sipazakhala kagulu kena kozipatsa mphamvu kuti kadzisokoneza ntchito za boma kapena kadzimva kuti president ndiwawo kwambiri kuposa yena, bomalo ndilawo kwambiri kuposa yena. Nonse ndikakutumikirani chimodzimodzi. Ndifake ndidalengeza kuti ndidzayima opanda chipani. Ndiye pamene tikupita ku chisankho tisanyengeke kaya ena azifotokoza mfundo zawo akukhetsa misozi akugubuduka kandi okoma mkamwa bwanji, tiafunse kuti musiyana bwanji ndi zimene taziona. Chifukwa otiuza kuti akhoza kutukula dziko lino atiuza koma taonanso zimene tazunzika nazo. Anthu ake ndi omwewo. Ndipereke zitsanzo ziwiri pakuti andipatsa 5 minutes, zitsanzo ziwiri zosonyeza kuti ndale za chipani ndi goli lalikulu. Malemu Profesa Bingwa Mutharika, a president akale, adawina chisankho 2004 ndi chipani china chimene chidangowatenga ngati mulendo mu chipanimo. Atatuluka adakhala opanda chipani kwa kanthawi, amayang'ana Malawi wonse chimodzimodzi. Kunali misewu kuntchisi, kunali chitukuko dera lonse. Tidaona zaka 5 zawo zoyambirira, njala idatha, chitetezo chinalipo, kuchipatala mankhwala amapezeka. Timadziwa kuti muli mtsogoleri amene akutitsogolera ndipo akutiteteza mdziko muno. Kombano chitapangika chipani nkwamba kukula, padapezeka chosowa. Tsono galimoto tizipeza kuti, nsalu tizipeza kuti, matisheti tapeza kuti, zigawenga zija zidapeza polowera. Anthu omwe adawavotera 2009 ambirimbiri, zigawo zonse zitatu omwe wadambopita ku nsewu kukachita zionetsero. Chidasintha si anthu andziko muno, chidasintha si mtsogoleri, chidasintha ndi danga limene anali nalo kuti tsopano malo moyang'ana nzika zonse chimodzimodzi anali ndi kagulu kena komane kuti boma lindira iwowo. Anyamata azikwanjeso adabweranso amene tulimbana nawo mpaka napano. Ndi goli la ndale za chipani ndi limenelo. Chitsanzo china, President Ibrahim Traore adakalowa wa ku Burkina Faso, adangokhala anangopita mu office ya president yo. Palibe anganene kuti iyayi ajankatuta wanthu palole yawo kupititsa ku nsonkhano akuti afuna contract kuboma. Palibe anganene kuti anyamata a chipani afuna kukumana ndi ati mwafunire ndalama. Amayang'ana anthu chimodzimodzi, pakati pa iye ndi anthu palibe gulu lina losokoneza. Ndiye kusintha muyang'ane zinthu ziwiri. Nambala 1, president yo azakhala ndi danga lotani limene amene taona nkunena kuti abasade tumike bwinowa akulisowa. Nambala 2, ali ndi plani yotani yotukula dziko lino. Chifukwa akhoza kukhala wopanda chipani koma masomphenya yotukula dziko lino alibe. Ndidakhazikitsa manifesto pa 20 December 2024 kuti ndiupaseni mpata muimvere manifestoyo, ndipo timayifotokoza mu njira zosiyanasiyana. Ndithokoze kwambiri nthawi inali yochepa koma uthenga zikomo kwambiri candidate athu. Pano tikupitirira ndi mwambo wathu, ndipo ndiyitane apa mpando wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja kuti azatipatse uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo.